Ibwega, uni mbitawa Mugambi wa Kimathi kana Kiroria. Na narua ndienda ku address matters ithatu aki na njira inkui. Bwa mbere, i delegation iria irathithitue i ngavana o Meru, Kiraitu Murungi, betite uchwa president. Bwa mbere, mbere ya Meru, guti appointment president araejene. There was no appointment. Number two, mbere Kiraitu Murungi, Mheshimiwa Maoka Maore na aratwirire very clearly, na uu niu Waziri Peter Munya atwire kuuga very clearly that kwingwa kwa thoko ya miraa ti nontu bwa waziri kwithirwa ai minister wa agriculture, ti untu bumba kuthithirwa maandamano, twita twandamana Mairi Tatu kana Kaeru, miraa irugurwa. Ni nthiguru ya Kenya yaranirie na nthiguru ya Somalia. Batikanirie ki protocols cia travelling, into biria biukamatwa na ndege, gutuike miraa, ndege iria ingi miraa cigacoka na into bingi kuma Somalia. Iu i ngugi ya Foreign Affairs, Ministry ya Foreign Affairs. Na indariritie Kiraitu kairi riria baritie na Mheshimiwa Kirima Nguchire bakiuga mantu jau. Kwou, kuma thaa ii gwita mbere, Mheshimiwa Maoka Maore aratwira uti delegation ingi igatumwa. Nontu delegation ya antu batano itimenya uchange ya state protocol. Kinya thirikari ya Somalia itijothora kuri antu baretite kwaria iguru obichini Matiang'i. Now, kwou bwa mbere, o uria Munya atura kuuga that i president o Kenya ukaraniria na president wa nthiguru ya Somalia. Number two, ugatega abunge ba Meru bonthe, baria basupporta thirikari ya Kiraitu na baria baitanirie ngugi ya Kiraitu, gutwi inywe mworeti na aria uria Naivasha, niu botwira. Lakini communication ya obichi ya speaker yugaga no mwanka abunge bonthe betwe function-ine jeere. Indi nontu abunge baba bacio associated na Tangatanga, barega igwita. Uu nou baurire bunge, turee kwigua Duale akiuga Ameru abachetherwe, barairwe miraa igekirwa ki budget, kenda baringa kura. No bauritwe uu jau baurite nandi. Biumia biiri bithiri, 2 weeks ago, munini wa rais nari Maua, na nari na abunge babaingi ba Meru. Na abunge bau ari abo ba Meru, kwi umwe arungamire kuuma naria Western witwa Didmus Barasa, Maua town. Arauga miraa ete rugurwa, ikarugurwa Ruto atuika president. Ruto atuika president 2022, irio miraa ikarugurwa. Abunge ba Meru utwokararia, baria bari ku bonthe. Uti wauga no ng'wi, bakira. Arafu igoro, Kiraitu atongerie delegation, yeja iri Amiru, ndene ntuku 10, thoko ya miraa ikethirwa ikurugurwa. Buu ni untu bubwega na ni untu twirigite mono, nontu waziri naugire state protocol iti discuss wa oome. Bakarega kurugura thoko iu within 10 days. Ikwonania, nontu tukiigua uti mwananchi wa kawaida umba na mantu jau rahisi nongi, ikwonania Rais Uhuru Kenyatta akuremwa i ngugi, akuremwa i kwaraniria president ungi. Kwou nu mwega, ikaba Ruto uria waugire twetere mwanka thoko ya miraa irugurwe riria akaa president. Kwou ikuuga atia? Baku blackmail the President of the Republic of Kenya. Buu ni uchochezi against Mheshimiwa Rais. Nontu Uhuru aina kanyua ga uciariria. Na narari very clearly, naria Naivasha noo nwatindite noo na abunge ba Kenya yonthe. Ndienda kuuria, i maguta jang'ana ngari ya Kiraitu iragite kenda kinya Naivasha? Na njeshi eku, i maguta jang'ana buragite? So, ankwenda kuuga, igoro itwa kwa twist government, kwageria kwa twist president. Kenda in case ntuku 10 ikathira, thoko itaruguki, bwambirie kuuga atia? Ni Uhuru urari muri ngugi. Achia bukuuga nandi ti Munya uria burauga, bukuuga inya ti bwingwa uria burauga. Kwou thaa ici, ni president bwikirite gatigatine ka maigwa mbiti. Na i president uria ukwenda legacy ewe itigwa. Nimbi buthithia uu? I nontu bwi batangatanga. Ii scheme yumite inya Karen. Ikio itumiirwe ukoona ikigamba ja mbata, igita ja mbata, na ithambira ja mbata, i mbata. Staff, obichi ya ngavana o Meru yonthe ni tangatanga. MCA baria bamusapota i batangatanga. Itote rutera rwa majority na mbi tangatanga. Kwou, kethirwa obichi yaku na antu baria bonthe bakwathi batangatanga, It means inya mantu jaria ukwaria na jaria ukuthithia, withithia on behalf of munene wenu uria butumite. Mbuge uu, Meru ni tharimi, twina Deputy Chief Whip, Mheshimiwa Mwaka Maore. Na Mheshimiwa Mwaka Maore narari very genuine, auga neeti mamburene ja Naivasha. Ari Deputy Chief Whip, aumite Meru, ndina mma ati munya kwithirwa atiaritie na abunge ba Meru, aberi twiti na twiteni. Lakini nontu nabo bati subscribe ki President Uhuru Kenyatta, they followed their tin God. Number two, abunge kuuga batainvolvwa. Utu abo bati gucumbura mantu jau. Riria twatetere tukiuga Kiraitu akanenkerwa BBI, nontu anenkewe, iratwikewe na njewe. Arata consult antu ba Meru kinya anini. Arajukia arebi bakai, bareta barekwa nthi, mukawene jumwe mutindwa. Turatonya no kwa lazima. Uti MP inya umwe weti. Uria wejera kwiji Mheshimiwa Kathuri. Na kinya we, ntiji kethirwa geti kana kethirwa gachiendera guchiejera. Naru MP betu bata involve ki that process. Na Kiraitu atongeretie. Thaa ii akanenkerwa ngi atongeria, you do still the same. So, that's a problem we have with him. Bwa muthia gukeja utwika Kiraitu nendete antu ba Nyambene mono. Iu arabendere igoro. Riria miraa yateteerwe i Munya na aria Alegesia, Kiraitu igwe wetire kwa barosi wa Somalia kenda miraa iji, auga Munya akuna state protocols, na bwajaria mono na reconcile yo. Kiraitu Murungi, kethirwa nwendete antu ba Nyambene sana, niki nontu tubacwira position inene cia thirikari, cia iria utwire kunenkera antu ba Imenti? Riria minister baeja no wajukirie Kaimenyi, ringi weja unenkanira Margaret Kobia, ko utegera wona Igembe utikana kauma no kana Tigania. Komba kwi witi kiu. Ri Munya arajokia minister, utona toro, wicwaga uria atikiona. Kiraitu Murungi, gukethirwa nwendete antu ba Nyambene, na wina uuma, itojukie kaburu iria cia mwakuru oku unenkere mwana umwe tenda wa Igembe ambirie gwikira. Itojukie mbecha ici kuriwa cia COVID, ni obichi eku, unenkere mwana umwe wa Igembe a supply no mask. Ankwire, utiendete antu ba Igembe. Reason being, in 2016, Athiru Gaiti, urungi wina shati ya blue na white kiringone. Nthaka ikwambire kuringa itumo nontu bwa miraa, wabere msinipigie kelele ya ujinga. Uria ukenda kwaria jau ete mbunge, kana ere Kajuju bitanie mbunge. Sitaki hiyo kelele ya ujinga. Na inyuo ethirwa utindingira kura eku, kara. Na Athiru Gaiti were antu ni wajinga. Ni mairi tatu ugire gwi kuraja ja maugu, were ni antu bai kuraja ja maugu. Nandi barejere akui ja mariguni. Kana imbi ethirwa ri akui, barejere akui ja kaburo. Wachoka muntu oku arwaji auga antu ba Tigania. Na riu akua Tigania, umenya batu Imenti, muntu wonthe umite Nchoro kwinama, tuuga no Tigania, nontu Tigania ni ari akui, niu tuiji uu. So, antu bonthe ba Tigania baria, inya ukona muntu uthomete atia Tigania, agurawa chai na kindansi. Nandi, inkwona nuciumitie, nubagurite chai na mandansi. Indi ngwenda kumenyithia Nyambene ina ana babaingi babome, Tigania ina antu babaingi babome, Igoji ri nabo, abothuguchi iria wetere Ayubu, umwira bothuki antu benu ja nkoma cia bothuguchi, baiku. Antu ba North Imenti baria ugire wa ngavana bakaira thina mukebe, bari oku, na tutiriti mono. Na inya antu ba Buuri, baria wairirie Gatobu na sisi pia tuko. Na gita ria kinya tutapambana na wewe, mundu kwa mundu. Kwa hivyo, nkwenda kuuga kwa ukui, Kiraitu uri ngavana ki thirikari ya kaunti ya Meru, tutirona budget iria wikirite ki miraa. Kinya sumuni. Kiraitu wi ngavana, mbecha ikwija cia miraa, bwina Kionjuri ugire miraa ya kurwa bwande makandamia na mbokando. Kiraitu wi ngavana, tutiraigua inya gukuruka Isiolo witite bwa Marsabit, kaba no Munya wetere Alegesia. Indi thaa iji, nindi ugwita kwathurana antu ba Nyambene, ukire Igembe, twi Mugembe o mwiru, Mugembe o mwiru, ankwire, Kiraitu kaba no utigite Miru uria urari umiathurania atuika ni Imenti na Nyambene, nandi witite mpathu ingi urete Tigania na Igembe. Witite kairi, urete Igembe ria Gaiti, na antu Nyeri. It won't not work that way. Tafadhali. So, Meru ni igwatithanue, na ethirwa kuremwa ngugi iu, retire in peace. Indi utuku, Murungu narambonerie kioneki, unene bwaku. Last night, jairi, I slept once, it came to an end. Another time, it came to an end. Kwou, wiritaya, ukaritaya na Meru yathukani. Ritaya na Meru igwatanirite. Ibwega, Mwathani abutharime.